Bapak Kena maju pelan-pelan. Kalau tidak tahu, mundur. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.